Шупашкарти 65-мӗш шкулта вара финанс пӗлӗвӗн урокӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей финанс министрӗн ҫумӗ Михаил Котюков тата ытти пысӑк хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Укҫа-тенкӗ пирки ачаранах мӗн пӗлмелле? Кун пирки сюжетра. Кредит миҫе тенкӗ тӑрать? Ҫак темӑпа иртрӗ уҫӑ урок. Ӑна ертсе пыракан педагогсем ачасене тӗрлӗ ыйту пачӗҫ, информаципе паллаштарчӗҫ. Аслӑ классем кредит мӗнне пурте тенӗ пекех ӑнланаҫҫӗ. Ҫавна май ачасем задачӑсем шутларӗҫ. Банкран кивҫен укҫа илсен мӗн чухлӗ тавӑрмалла? Ку ыйту тавра питӗ тӗплӗ шутламалла. Финанс учрежденийӗсем умӗнче парӑмра пулни йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултарать, терӗҫ ачасем. Урок 20 минут пычӗ. Вӗренекенсем Раҫҫей финанс министрӗн ҫумне ыйтусем те пачӗҫ. Михаил Михайлович кашнине туллин хуравларӗ тата финанс пӗлӗвӗпе хӑй хатӗрленӗ урок-презентаци парнелерӗ. Ҫӗнӗ материалпа республикӑри ытти шкулти ачасем те паллашӗҫ. Ачасене паллаштармалла ҫак информаципе, мӗншӗн тесен нумайӑшӗ шутламаҫҫӗ. Кредит мӗн вӑл, кирлӗ-и кредит, мӗн тума вӑл кирлӗ, мӗнле йывӑрлӑхсам тӗл пулма пулать кредит илнӗ чухне. Пӗчӗк атьсене, шкул ачисене вӗрентсен вӑл информацине вӗсем илсе ҫитереҫҫӗ ашшӗ-амӑш патне. Эпир калатпӑр финансовая грамотность населения, да, ҫынсен, пирӗн хушӑра ҫынсен финансовая грамотность, пӗлӳ лайӑхланать. Хӑнасем ачасен вӗренӳ майӗсемпе те паллашрӗҫ. Кунта вӗсем тӗрлӗ енлӗ аталанма пултараҫҫӗ. Пӗрисем биологипе химипе ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ, теприсем робототехника кӑмӑллаҫҫӗ. Okie-dokie. Hello. Goodbye. Ку робот Коля ятлӑ. Эпир ӑна икӗ уйӑх пуҫтарнӑ. Йывӑр, питӗ йывӑр пулнӑ. Вӑл тем те тӑваять, аллисене ҫӗклет, утать, калаҫать. Экскурси хыҫҫӑн ачасем хӑнасемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкеренчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.